nkhani iyi yakuluakulu ana Malomba akuoneka kuti akuitenga mwa ma emotions kotero kuti mwina olo amalawi atha kulephera kuyimvetsa bwinobwino kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani, chifukwa nkhani ya CDF imene yakhala ili pa 200 million zitukuko zake zimapitabe kwa anthu, zitukuko zake zimapitabe kwa anthu. Nthawi imene inali pa 40 million zitukuko zake zimapitabe kwa anthu. Now lerolo zili ngati kuti IMCP anayikweza from 40 million to 200 million, DPP ayikweza from 200 million to 5 billion. Nde zikuoneka ngati kuti ikufuna ilandidwe m'manja mwa ma MP aja kuti izingopita direct kwa anthu, komano ndramayo ikakhala kuti ili mu budget ya dziko la Malawi amene akayikambirane ndi ma MP a dziko la Malawi. Nde lero akukhala ngati ali ndi mawu a so careless, sinkhani ya ma MP, sinkhani ya makhansala, ngati akuyambana ndi zawo. Government spokesperson talking to the MPs like that, talking to the councillors like that. Chimene mwina ana Malomba sakudziwa ndiyonena kuti ukakhala ndi anthu okuzungulira uli pa utsogoleri amanena kuti yes bwana, yes bwana, yes bwana, yes bwana uja amakupweteka konena kuti you don't make my decisions olongosoka because you have yes bwana around you. Koma ukazichotsera ama yes bwana aja kaya asilikali aja ndi ukamvetsera za anthu onena kuti akukuza zona oti sanena yes bwana, it's when you come up with a decision yomveka bwino. From the point of view mene ananenera akondowe ku press conference yawo, anena kuti a president achita bwino kuti ayibweza kuti ipereke ma guidelines yoyendesera CDF ija. Now pamene mwayi uwu aupereka ku Ministry of Justice and Ministry of Finance, akondowe anapempha kunena kuti this should be a national thing. Anthu aperekepo maganizo. Anthu amapereka maganizo munjira yanji, amapereka maganizo kuchokera pa ma radio phone in programs. At times a Zodiac kukhala ndi program, a MBC kukhala ndi program, kapena a minister aja ndi a justice ndi a finance kupanga ma consultative meetings ndi anthu osiyanasiyana. Iwo aja akabwera akhala ndi recommendation yonena kuti izi ndi zimene zikuyenera zikhale mu ma guidelines oyendesera chinthuchi. Koma kubwera ndikunena kuti basi yatha, wankulu ndi dambo mozimira moto, imene yatha basi, imene yatero mu yatha, sikubweranso ku parliament ndipo ine ndikupepesa ku mtundu wa Malawi ngati MP. Pena akuluakulu dziko lino likhoza kulephera kumayenda bwino, mwina chifukwa cha mantha, mwina chifukwa chongofuna kulemekeza blind loyalty, kuti hayi basi zili bwino. Ola anthu amene wayankhula wa ku council uja pa kulinji akuti oyimira kaya makhansala whatever, hayi ndikuthokoza mmene ayankhulira ana Malomba. Zikuoneka kuti tikufuna tipereke kwambiri blind loyalty ku dziko lino. Zimenezi sizithandiza dziko. Chi 5 billion ichi ndi chabwino kwambiri, ndipo ngati DPP ikulandira ulemu, ikulandira ulemu ndi 5 billion komanso free education. Izo ndeti sanamia. So akangobwera ndikungokhala ngati moshashalika mongoti basi zatha imene iyi bora anthu ikahapeze pa ground.
akuluakulu ku dziko kuno boma likuchita zinthu zabwino likupereka chimanga, koma follow up mwina sikuchitika. Go pamene akulandira chimanga mukaone zimene zikuchitika. Munthu ovutika weniweni chimanga chija sakulandira. Amene akulandira ni mavenda, mafumu akupezeka zizona kuti maina amene apereka kandi 50 kandi 60 ndikuti mabagi mwina 20 akukhala akupita m'manja mwa mavenda, akukasintha matumba, chimanga chachopezeka chili pa ground. Kuti kuchimanga chimene anthu akunena kuti ndagula thumba bagi 55,000, ndagula bagi thumba 50,000, si chimanga chimene chili cha mulimi chimene analima. Chimanga chimene chindi chimene boma likupereka cha Dodma. Nde tikamapanda kumvetsetsa bwinobwino ndikumabwera ndikuwauza Amalawi choyenerera kuti adziwe kapena amve. Pongoganiza kuti basi Amalawi onse aliyense anavotera DPP. Tikhala ngati kuti tabweranso ku dictatorship. Pakufunikira paja ponena kuti tiapemphe Anamalomba. This audio goes straight to Anamalomba, kuti amene ali chief government spokesperson akamabwera ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi asamayankhule ngati nthawi imene anthu amapanga makampeni, chifukwa amakonda kupanga majoko kwambiri nthawi ya kampeni. Amakonda kupanga majoko amene amapanga mu parliament asayambeso pano. Anthu akuyembekezera ma facts. Akamayankhula kuzikhala kuja konena kuti tikupanga izizi president zolinga zake akufuna kuti ndalama izikachoka up, ikachoka up ikafikira ikachoka ku central center, ikakachoka pamene paja ikafikira apa, ikachoka pamene paja apa aitenga ndalama ija ikafikira chonchi. Ndikuti dziko likumvetsa, koma kungofikira kuti nkhani imeneyi isi ya MP, nkhani imeneyi isi ya kansala, kuwapyepya anthu, kuwachepetsa anthu amene anasankhidwa. Mandate ya MP si atatu okha. Mukafufuze mandate ya MP imakwana 10. Koma chifukwa chonena kuti anthu timangoyang'ana pa legislation yoti law making, ndi timangomusiya MP pamene popo. Koma mmene mujamu muli representation, muli oversight, muli zambiri pa MP amayenera kuti akhale ndi ntchito ndithu zopyolera pamenepo, zopyolera pa free zimene anena Anamalomba. Now, CDF ichi chinafunika kuti chifotokozeredwe bwino kwambiri andi pakhale nthawi yokwanira yonena kuti anthu apereke maganizo. After kupereka maganizo, kayapa aipasa tweaks, kaipasa a month, koma isakhale kuti it's affected ndi nkhani yokhuzana ndi budget kuti isayambe mwina pa 1 April. Chifukwa anthu akuyembekezera zinthu zochuluka m'maderamu. Andi zitukuko zimene zakhala zikuchitika m'madera zimalephera kutuluka poyera. Chifukwa one siziyankhulidwa. Pamene ma MP akamaziyankhula a president mene mwabwera kuno chifukwa cha 5 billion ija bwana kuno tapanga skulu imene mukuiona pa ya modern, tapanga chipatala cha modern, tapanga msewu umene mwayendawo, zitukuko zimadziwika chifukwa ti MP watengapo gawo. Koma kungoti ayi zinthu zikafikira anthu kumuzi, msewu umene ungakapangidwe mwina angopanga kaya ndi akhanso wangopangidwa opanda kuunenerera, zimaoneka ngati kuti olo 5 billion ija mwina olo pa ground sikufikapo. Zimene adapempha akondowe kunena kuti tiyeni ikhale national thing yona kuti aliyense aperekeko maganizo, anthu aperekeko maganizo. Mwina panafunika kuti Anamalomba azabwere kumapeto kwa china chilichonse ndazanene kuti anthu mene nzeru za president adaperekera kuti zipite ku Ministry of Justice and Constitutional Affairs komanso ku Ministry of Finance, anthu achitidwa konzati andi apereka maganizo. Nawo maganizo anthu
zimene zayikidwa mu guidelines ndi izi ndipo amalawi ayembekezere kuti DPP yabwera kuzakhala and DPP ipanga zituko zimenezi ayembekezere amalawi kuti alandira chitukuko from bottom. Chitukuko chikupita ku bottom kwenikweni, chikupita ku area, chikupita ku constituency. Kotero kuti tiathokoze ma MP chifukwa cha chidwi chawo pokhala mwina anthu ochiyang'anira chitukuko chimenechi. Koma tikangotenga ngati MP alibe ntchito, kaya kansala alibe ntchito, kaya nkhondo imene ilipo pakati pa ma MP ndi makansala aboma alibe nayo ntchito, siku lina chomwechi chizadzukanso, chizaphukanso, chizayankhula china. Chifukwa budget imene iyi ya 15 billion per constituency chikaonekamo, amene ufuna atakachite pass that budget ndi ma MP omwewa. And ayikumbukire kunena kuti budget ikakhala kuti ikuvuta, mukumbukire nthawi ya John Tembo pamene amanena kuti section 65 number 1 budget number 2 how much did the government lose, kufunisisa kuti budget ikhale pa number 1. Imafika potentha ponena kuti you spend a lot of monies kuti paka ma MP akachite pass budget, and amalawi ndi amene amasafara. So tisakomedwe kuti tikutha kupanga mabatani ena aliwonse and amalawi angovomereza oya izili bwino, aya izili bwino. Mukumbukire nthawi ya Tonse Alliance. Tonse Alliance, the first year ya Tonse Alliance sadakumane ni mavuto chifukwa kunali zipani 9. Zipani 9 zija zimakhazi zonena kuti amachita manyazi anthu ake. No, ife tasapota Tonse Alliance, ife tasapota Tonse Alliance. Ngakhale zinthu sizikuyenda bwino ndeti yambi kunyamuka mapito makapanga mademo. Ndekuti tikuzipangira mademo boma athu lomwe. Koma kumapeto kunapezeka kuja konena kuti anthu anayamba kuwinya. Lero MCP is out of government. Koma koyambirira kuja zinthu zimayenda bwino, aliyense ati kuthokoza president Dr. Chakwera popanga zakuti, tikuthokoza boma lapanga zakuti. Lero zikuchitikaso zomwezo, mafumu akutuluka. Ayi tikuthokoza president ulamuliro wawo. Aliyense amene akunena apa, ayi tikuthokoza president popanga chiganizo chobweza chani, chobweza bill imene. The government spokesperson, ayi palibe zoyankhulaso. Basi president wankulu ndi ndambo mozimira moto, tathana nazo zimenezi, sikubweranso ku parliament popanda ma facts. Utha kuchenjera munthu kuyankhula, koma you need to give facts. Yonena kuti amalawi azitha kudziwa kuti oh yes, so chimene chikutengedwa apa ndi ichi, chimene a president apanga ndukauza Minister of Finance and Minister of Justice kusonyeza kuti spokesperson akuyenera kuti atuluke pakati pa Ministry of Finance and Ministry of Justice kuti pa project imene pakhale spokesperson amene azabwere ndi kuuza mtundu wa Malawi kuti this is what taika ma guidelines amu CDF and ziko CDF chienda motere. It's premature today kubwera government chief government spokesperson ndikanena kuti basi chatha chimenechi. Ndikukhulupirira kuti mwina kukadakhala kuti inatuluka kalata ija yochokera kwa a president kunena kuti ndathana nazo zimenezi, andachita konzati Minister of Finance, ndachita konzati constitutional Minister of Constitutional Affairs, ndipo waika ma guidelines awa, ndipo kuyambira pano nkhani iyi sikubwereranso ku parliament. Ma guidelines ndi awa. Mwina chikanakhala chomveka. Sitili pano kufuna kupyepya boma, sitili pano kufuna kuononga dzina la munthu, koma tili pano ngati kukonda dziko lathu. Chifukwa pena ana malomba anenapo osati ngati zina zimene akunena enawa kuti nkhani swekalowa ku parliament. Enawa Xiaomin anthu ngati ena afamene tikuyankhulapo, mwina tikuyankhula chifukwa sitikudziwa chimene chikuchitika dziko lino. Ngati tingathawe public awareness,
civic education zambiri zizitivuta. Ndakhala ndikunena kuti ngakhale ku MRA angobwera ndikuyamba kuti electronic invoicing system, ena akubwera basi ndi sonkho umenewo afuna athese makampani mademo kusonyeza kuti anthu amatha kupanga mwina chinthu cholakwika chifukwa sanachimvetse chinthu chifukwa sidafotokozere anthu. Pano pa system imene yachuluka kwambiri ndiongonena kuti kaya ndi ku ministry kaya ndi kwa vice president kwachitika nkhani kalekale angolemba pa social media ndekwatulukaso anthu nawo amene akumabweresaso zinthu za fake ndikumalembaso pa social media ndekenako kuzibwera aya fake no, this is not true, ndepabwereso zinthu kukhala ngati kungodalira social media ija. Koma nthawi zina zimafunikira kuti kukhala ndi nthawi yokwanira yonena kuti okay fine, ma CSOs awa apatseni ntchito iyi afotokozere mtundu wa Malawi kodi nkhani imene tikukamba ya free education iyenda bwanji, kodi nkhani iyi tikukamba ya CDF iyenda bwanji. Mafumu apatseni ntchito yoti agwire ntchito yofotokozera anthu kuti kodi zinthu zimene ziyenda bwanji, kodi iwo akuganiza bwanji kuti zinthu ziyende bwinobwino. Koma kumangodalira mwina social media, wina anenera umu wina anenera umu. Ngati apa anthu akulimbana ndi nkhani ya consent and asset, zinthu ziwiri zonena kuti anthu akuchitidwa confuse chifukwa chonena kuti zangolembedwa pa social media. Koma if to be explained properly, komanso kwambiri tikuthamangira kwambiri kuyankhula chizungu pamene chichewa sitikufuna anthu kuti mwina tizifotokozerana mu chichewa chomveka bwino, tikumathawathawa zikutipweteketsa tokha. Mapeto ake anthu amangothamangisa ndi mabodza kumatsogola nawo. So bodza likatsogola chilungamo chikamabwera pambuyo sichimamveka. Awa ndi maganizo anga ngati Frederick Bile Malata. Ndinene pano si maganizo ofuna kupyepya munthu, si maganizo ofuna kutsutsana ndi munthu, koma ndi maganizo amene ayikidwa otena kuti a president alole kuti mwina anthu ayikepo maganizo awo. Motero zimenenso anena akondowe kuti mwina anthu apasidwe mwayo kuti ayikepo maganizo awo, kuti pamapeto chikhale ngati lamulo chizathandizira kunena kuti ngakhale wina aliyense amene angabwere sazangofika paja ponena kuti chichita chisiya chimene chinali cha DPP. Ayi, chifukwa kuyamba ndi CDF 5 billion ndipo yambira pabwino. Ena akamazabwera ndikuti takweza tafika pa 10 billion ndekuti tikupita pabwino, chifukwa tikumbukire kuti budget yathu simafika 1 trillion, timangozikakamiza kuma billion. Lero we are talking of mwina 18 billion budget, kusonyeza kuti we are expanding, tikukula, we are developing. Nde tisitingamangoyima pa nkhani yongoti ndanena zathera pamenepo, ndekuti isi not democracy, ndekuti ndi dictatorship. Sopano tikubwerera kumbuyo ku one party system. Therefore anthu tiziyenera kuti tizipasidwa mpata ngati dziko kuti chimene chachitikachi chachitika motere, ndipo cholinga chake ndi ichi, ma benefits yake ndi awa, process yake ndi iyi, monitoring system yake isayenda chonchi, ma fruits yake tikwayembekeza kuchita set date yonena kuti ma fruits yake azambe kuoneka mu such a time, ma goals yake azambe kuoneka nthawi yakuti. Zikomo kwambiri.